is very soon. My father is Dennis Sernan. Ulitin mo nga. My name is Princess Dennis Sernan. I am 2 years old. I live in Indang, Cavite. My mother. Ano ang pangalan ni mama? Beso. Ano pangalan ni mama? Mama Fe. Si papa. Papa Dennis. Sino Labnenses? Si Mama. Sino pa? Si Papa. Sino pa? Mama din. Si mama. Si Mama. Si papa. Si Papa. Si Ate Joy. So, Sino nga Labnenses? ito. Opo, Mama. Papa. Si Papa din to. Si Ate Joy to. Opo. Sino Labnenses? Si Mama. Papa. Si Ate Joy. Bet sabihin mo, love you mama. Love you, Mama. Love you, Insis. Love you papa. Love you, Mama. Love you Ate Joy. Mama, akin na to. Wait lang. Sige. Sige.